Croeso chi ar ddiwrnod arall i'r Gell. Mae'n dda cael eich cwmni chi. A bore yma mae gen i gyfaddefiad i'w wneud. Dwi'n un sy'n dueddol o lwcio fy mwyd. Mae'r bwyd yn diflannu oddi ar ymhlat i mewn dim. Amser brecwest yn ytrach ag eistedd wrth y bwrdd a bwyta'n amddenol, mi fyddai'n gallu cymryd y mowlen cereal a mewn gwirionedd dwi'n gallu bwyta'r cereal wrth gerdded o'r gegin drwodd i'r stydi. Mae'n mynd mor sydyn a hynny. Do arall mi fyddai efallai yn eistedd ar y soffa yn gwylio teledu tra dwi efo fy mwyd. A mewn gwirionedd ddim yn canolbwyntio ar be dwi'n fita. Yn hytrach mae meddwl i ymhell i ffwrdd ar rhywbeth arall. Ond mae'n adegau pan dwi'n gallu eistedd i lawr a chymryd fy amser. Ddoe mi gafodd Gwenan a minne brofiad braf iawn. Mi gawson ni fynd allan am de prynhawn. Anreg roddwyd i ni oedd hwn, ryw docyn oedd wedi cael ei roi i ni adeg yn Nadolig a ni ddim wedi cael cyfle tan rwan i gymryd mantes ohono fo oherwydd y cyfyngiadau a'r symud. Ac felly pnawn ddoe oedd yn eistedd allan yng ngerddi Nghastell Rhuthin. Rhywun yn dod ar baned, y bechdannau, y sgon a'r jam a'r hufen a'r cacennau bach. A ni'n cymryd yn hamser i fwynhau'r awyrgylch, gwrando ar yr adar yn canu a gwylio'r prynhawn yn strytian o gwmpas yr ardd. Oedd hi'n brynhawn braf, hefrys, ac ar ben hyn, o'n i'n cael mwynhad o'r bwyd a dim diffyg trael wedyn am y mod i wedi llyncu'r cyfan yn rhy sydyn. Mae brys yn nodwedd o fywyd y blynyddoedd diwethaf. A chyda'r pwyslais gan y Llywodraeth i ni geisio dychwelyd i fywyd normal, wrth i'r plant dychwelyd i'r ysgol, pobl yn dychwelyd i'w swyddfeydd, ar wythaf y peryg o ail don yn y pandemig. Mae peryg i frys a fel ynddo ni unwaith eto. Wel, pan feddyliwn ni am yn lluniaeth ysbrydol, tybed sut ydyn ni yn ei gymryd? Ydyn ni yn ei lwcio i lawr yn ddifeddwl? Neu ydyn ni cymryd yn hamser i ystyried, i fyfyrio, a throi'r cwbl drosodd yn meddyliau? Mi oedd Martin Luther yn disgrifio ei ddull o geisio bwyd ysbrydol o'r Beibl yn hermau edrych ar goeden. Yn gyntaf, byddai'n edrych a syllu ar y goeden i weld pa ffrwyth oedd i'w gael yna. Wedyn, byddai'n dringo mewn i'r goeden meddai ac yn ysgwyd ac anghennau i weld beth oedd yn disgyn allan. Yna fyddai'n mynd i edrych ar bob brigen yn unigol ac yn y diwedd yn edrych o dan bob deilen. A dyna meddai fo oedd ei ddull o edrych ar y Beibl a chymryd amser i geisio ffrwyth. A mae yn cymryd amser weithiau, ond mae yn dwyn ffrwyth. Cymwch chi'r bregaeth glwswch chi syl diwetha. Ydych chi gymryd amser wedi chi wrando i feddwl amdani, efallai drafod efo rhywun arall fuodd yn gwrando. Oedd hi'n hen arfer yn doedd i blant yn y seiat fod wedi dysgu'r adnod oedd y pregethwn yn treithi arni y sil cynt, a nid jyst yr adnod ond hefyd y pennau fel i bod nhw'n gallu i hailadrodd nhw pan oedd rhywun yn gofyn. Rhaid i mi gyfadde mod i weithio ni chael un anodd cofio pregeth y sil erbyn dydd Mercher, a finne wedi bod ni ffrigethu hi hyd yn oed. Ac wrth i ni droi at yr ysgrythur, ydyn ni yn holi cwestiynau? Ydyn ni yn meddwl, wel, pa adran arall o'r Beibl sy'n cyfateb i hyn neu yn egluro mwy ar hyn? Mae yna themau cyfoethog i'w plymio. Meddyliwch bod chi'n darllen am oleuni, a meddyliwch am yr holl gyfeiriadau sydd at oleuni yn y Beibl. O benod gyntaf Genesis lle dyn ni'n clywed mae'r peth cyntaf lefarodd Duw oedd bydded goleuni. Ymlaen trwy'r salmau lle dyn ni'n clywed fod Gair Duw yn llusern ni'n traed ac yn llewyrch yn llwybr.
Ymlaen y Testament Newydd, lle dyn ni'n clywed nid yn unig fod Iesu wedi dweud, mae fi yw goleini'r byd, ond bod o hefyd wedi dweud wrth I ddisgyblion, chi yw goleini'r byd. Ac ymlaen wedyn I benod ola llyfr datguddiad. A'r ddinas nefol sydd ddim angen hael i'w goleuo oherwydd fod gogoniant Duw yn ei goleuo a'i lamp hi yw'r oen. Dechreuwch feddwl am y themau yma. Y bugail, yr oen, bara. Mae cymaint o bethau I lenwi yn meddyliau ac i'n cyfareddu ni mewn gwirionedd. Peth arall gwerth edrych arno ydy'r rhestrau sydd ar gael. Mae yna restrau orchmynion fel y 10 gorchymyn. Mae yna restrau wedyn sydd yn ddisgrifiadau o'r bywyd cyflawn fel y gwynfydau yn y bregeth ar y mynydd. Mae yna ddisgrifiadau o gariad yn drydydd benod ar 10 o lythyr cyntaf Paul at Corinthiad. Ffrwyth yr ysbryd yn Galatiad. Nodweddion yw ceisio I ychwanegu at ein ffydd yn ail lythyr 4. Mae yna bob math o ffyrdd mae rhywun yn gallu meddwl a myfyrio a threulio yr hyn dyn ni'n ei ddarllen a'i glywed. Yna, be am ofyn cwestiwn fel, sut mae hyn dwi'n ei ddarllen y berthnasol I fy mywyd I? Pa wahaniaeth fydd I weld yn y mywyd I os gymai'r gwirionedd yma dwi wedi glywed neu ddarllen, os gymai'r gwirionedd yma o ddifri, be fydd yn wahanol am y ffordd fyddai'n behafio wythnos yma? Ac wrth gwrs, mae'r cwestiwn wedyn ynglyn â, wel, be dwi wedi weld yn yr hyn rydw I wedi ddarllen am y Dduw, be dwi wedi ddysgu am yr arglwydd Iesu Grist, sut mae hwn yn helpu fi I weld a charu Duw yn well. I ffeindiwch chi o gymryd mwy o amser fod yna gyfoeth I fwynhau. A fyddwch chi ddim yn dioddef o ddiffyg traul ysbrydol. Mae'n wir mewn byd a bywyd prysur fod cael 5 munud weithiau yn gymaint ag y gall rhywun wneud yng nghanol diwrnod. Ond fedrwn ni ddim byw ar y 5 munud yna chwaith yna gallwn. Mor werthfawr ydy hynny. Mi ydyn ni angen mwy. Fel na fedrwn ni ddim byw ar ryw snac bach wedi lyncu ar frys. Mae'n talu I gymryd yn hamser, I eistedd I lawr ac I fwynhau'r wledd sydd i'w gael. Yn wir I fwynhau bob ryw sionyn fedrwn ni gael, fel y gnes I a Gwenna'n fwynhau yn te prynhawn yn Rhuthin ddoe. Arach I ni weddio. Arglwydd ein Duw. Mewn byd lle dyn ni'n gallu cymryd cymaint o ofal dros yr hyn rydyn ni'n fwyta. Ysgweli di fo'n dda, nid i'n helpu ni I osod yn bryd ar fwynhau danteithion yr ysgrythyr yn well. Helpa ni gymryd amser I fyfyrio ac I feddwl. Helpa ni ddeall mwy, a nid deall mewn rhyw ffordd academaidd. Ond helpa ni ddeall mewn ffordd yn helpu pob un ohono ni I dy gared i'n well, I dy adnabod i'n iawn. Ac I fyw yn bywydau mewn ffordd fydd yn dangos dy drigaredd a dy gariad I eraill. Rho gymorth yr ysbryd glân felly, I oleuon meddyliau a'n calonau. A mi newn unne o ddewn tad, lawenhau yn y gras yr wyt ti ni I roi mor hael I bob un sy'n ceisio dy wyneb. Amen. Tymwch ofal, a gobeithio newch chi brofi bendith yr arglwydd trwy I air.